Вӗсем хоккей лапамӗшӗн тупӑшаҫҫӗ. Ҫӗрлехи хоккей лигин ҫӗнтерӳҫи шӑпах ҫак парнене тивӗҫет. Ҫӗнтерӳҫӗ команда регионӗнче ҫӗнӗ хоккей керменӗ ҫӗклеҫҫӗ. Хальлӗхе ӑмӑртун регионсенчи тапхӑрӗ иртет. Алла клюшка тытса вӗсем пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Анчах кунта пӗр профессионал та ҫук. Пиллӗкмӗш ҫул Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн пуҫарӑвӗпе хоккейла выляма юратакансем хушшинче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе фестиваль иртет. Ҫулран ҫул пушӑ вӑхӑта ҫакӑн пек усӑллӑ ирттерме кӑмӑл тӑвакансен йышӗ те, вӑйӑ пахалӑхӗ те ӳссех пырать. Вурнар хоккейнӑй коробкине Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар ҫак Шупашкар аренӑна эпир в аренӑна паратпӑр. Тӳлевсӗр вӗсем пирӗн выляҫҫӗ. Курма килнисен йышӗ нумаях мар пулсан та вылякансемшӗн вӗсем чи хаклисем. Арӑмӗсемпе ачисем е мӑнукӗсем ашшӗсемпе аслашшӗсене кашнинчех хавхалантарма килеҫҫӗ. Тупӑшӑва 40 ҫултан аслӑрах арҫынсем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ҫӗрлехи хоккей лигин турнирне республикӑра «Энерги ҫирӗммӗш ӗмӗр» ушкӑн ертсе пырать. Хальхинче те вӗсем Шупашкарти «Динамӑна» 4-1 шутпа ҫӗнтерсе мала тухрӗҫ. Ушкӑн виҫҫӗмӗш хут ӑмӑртӑвӑн Раҫҫейри финалне кайма тивӗҫлӗ пулчӗ. Пӗлтӗрхи команда, пирӗн чӑваш команди Сочинче питӗ ӑнӑҫлӑ ӑмӑртрӗ. Вӗсем тӑваттӑмӗш вырӑна тухрӗҫ. Кӑҫал, может быть, вӗсен ӑнӑҫлӑрах иртӗ вӑйӑсем медальпе килессе шансах тӑратпӑр вӗсене. Раҫҫей регионӗсенчи чи вӑйлӑ командӑсем ҫу уйӑхӗнче Сочире тӗл пулӗҫ. Шӑпах унта финал иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев.